Dagur Kári fallega sendingu og stjörnumenn skora vel gert Garðinn frægar hérna á árum áður einn okkar allra skemmtilegustu og bestu leikstjörnundum og stjörnumenn með boltan og fínt skot hérna Dagur Kári með þriggja stiga körfu mikil barátta Dagur og hann skora glæsilega gerum bara út Já, Dagur Fertin þarna Byrjum hindurum fara Tómasi Þetta galopið þryggjast þess gott og hann setur þetta Brynjar Brynjar sækir að vörninni En Klaufaleg sending Dagur gerir þetta glæsilega stelur boltanum 7 sekundur eftir 5 sekundur Dagur Vel gert hjá honum fyrir erfið skott Og setur hann Augustinu Og frábær sending Dagur með frákast aftur Dagur Læsileg hreyfing þarna Dagur Kári Jónsson Þarna Og Kanon Á Og Dagur skorar Og fær villu Brynja Guðnason hér með Vittíland Það sést langarlegir njárvíkingarnir farnir að hengja Hvaði núna Njárvíkingarnir gefa allt í þetta Dagur Það setur þrist Dagur Hann setur þarna Kórónar hér Toppleikur í honum Það magni missir hann hér Og fjörnumenn Þessi stólin Dagur tekur hann Hleypur upp öllin Fyrr sjálfur Já, þetta vel gert End one Hann bara farin Hann farin út Nei, hann kemur Mikið með boltan stjórnum ein Og hann sérum að stjórna þessu Glæsilega stólin boltana Hann fyrir alla leið Þessi raf, nær frákastin sjálfur Og klárar þetta Vel gert hjá honum Mig grunar að þetta gæti einkert Nonjana Dagur á póstinum Settir þetta hann í Taka boltan aftur Vel gert hjá honum Tómas Þetta Dagur Ú Já Þetta má ekki gefa Hann að skora eina góða körur Það verður að segja Ég tók ekki eftir því að hugi væri múin að skora með nægstil Mígarfónin Dattarna hjá þér Já Dagur kemur upp með boltan Tómas 13. Frákastir sitt í leiknum Shit Og það end one Þetta rosalega sterkt Svo ég viti að fara sterkt upp á körun Og Dagur Kári með boltan Þetta er ótrúlega vel gert Það sleitir þeim Og búin að spila flotta vörninn að líka undir Já 46-42 Það er Dagur Já Maður er ofan þessu Dagur upp á tóttnum, þeir skilja þetta rópin Og hann standa sig mjög vel Já. Dagur kerir inn í Finnur Tómas, vel gert Glæsileg Já, það geti alveg vel verið líka Glæsileg Þorsteinn er komið með 18 stiga held Vel gert Dagur heldur á Glæsilega gert Dagur Kár Enn og aftur Dagur Kári 61-55 Fyrsta það Herra, ef þú heldur inn að þér styrir mér Það átt að þetta sé svakalegt sko Þá þú víst Hann klára hann að leikur það Algjörlega sko Já ég Er ekki að gefa tvön Ég sko Já Þannig ég ætla að horfa á leikinn í kvöld Já En já Finnst hann eiga alveg mikið skili